Akademista sira konsidera dixiplina filozofia importante tebes atu tau iha kurríkulu hodi dezenvolve estudante nia pensamentu krítiku. Foin lalais ne'e Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu Ministériu Edukasaun atu tau dixiplina filozofia iha ensinu-aprendizajen, nune'e bele ajuda estudante sira iha hanoin ne'ebé krítiku. Nune'e tuir akademista sira, dixiplina filozofia hanesan baze hodi dezenvolve koñesimentu no bele iha pensamentu ne'ebé krítiku, tan ne'e presiza duni atu tau iha kurríkulu. Ministru ninia preokupasaun kona-ba filozofia, ne'ebé nia hato'o dehan bele mós tau iha kurríkulu nasionál, iha Ministériu da Edukasaun, ne'e kapás tebetebes, importante tebetebes. Tansá Primeiru-Ministru rasik sempre ko'alia dehan katak ita timoroan sira ladún iha reflesaun, ladún iha espíritu de pensamentu krítiku, i falla barak iha lójika, i la iha konsekuénsia iha ita-nia hakerek, no ita-nia pensamentu, no ita-nia linguajen, no ita ko'alia. Tanba ne'e nia hakarak tau mós filozofia iha ensinu sekundáriu ninian. Ida-ne'e importante tebes. Tanba filozofia ne'e ita hatene katak é a mãe de todas as ciências. Sosiedade presiza dixiplina ida-ne'e. Dezafiu ne'ebé sosiedade enfrenta mak konseitu ou hanoin públiku nian, katak filozofia ne'e ba de'it padre ho madre sira. Maibé, na verdade, filozofia ne'e hanesan baze ba konstrusaun do koñesimentu. Filozofia sai hanesan meius ba reflesaun krítika, lójika, metodolójiku, komprensivu, no estimula estudante sira atu hanoin luan, hanoin ho razaun ne'ebé lójiku no rasionál kona-ba vizaun, kona-ba mundu. Ho sujestaun husi xefe governu ne'e, akademista sira espera Ministériu Edukasaun sei implementa iha kurríkulu. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.